Digitalimik teknologiimillu atortussiorfik Qulleq Fab Lab siorna decembariugaa Sisimiuni KTI-p ilaani inissisimaffeqartillugu ammarneqarpoq. Digitalimillu atortussiornermi qarasaasiat, printerit, laserit allallu atorlugit atortussiortoqartarpoq. Qulleq Fab Labimi ulluinnarni aqutsisuuvoq Nadja. Oqaluttuaraalu kikkulluunniit Fab Labimikarsinnaasut ilaasortanngortoqarsinnaasorlu. Massakkumut atorluarneqartorujussuuvoq. Atuarfeqarfinninngaanniit atorneqartarpoq. Taavalu innuttaasunit aamma atorneqartarluni. Amerlasuunik ilaasortaqarpugut. Ilaasortat ilaasortaanngitsullu aggersinnaapput. Qaammammut ilaasortanngortoqartarpoq. Taava tassani akit assigiinngitsuupput, soorlu inuk ataaseq 175 kroneqarpoq, inuit marluugaanni pingasuugaanni sisamaagaanni aamma allaavoq. Innuttaasut kikkulluunniit meeqqaniit utoqqarnut aggersinnaapput. Suliffeqarfiit aamma taavalu atuarfeqarfiit assigiinngitsuneersut suminngaanniilluunniit Fab Lab atorsinnaavaat. Namminneerlutik piffissartik atorlugu aggertarput. Ammaffigut atorluarlugit. Ilai ullut tamaasa maanngarsinnaasarput. Isumassarsiaminnik sanajartorlutik. Aajuna, piareerpoq. Laserip qinngornera atorlugu suliaqarfigineqarsinnaasut assigiinngitsorpassuupput, soorlu qisummut. Nammineq fantasi apeqqutaaginnarpoq suna sanasinnaanerlugu. Assersuutigiinnarlugu laserskærimut sananeqarsinnaapput qisuit, allanneqarsinnaapput qisuit, ilusilersorlugit, logot immaqaluunniit kisitsisit allakkusukkaanni immaqaluunniit assitalersorneqarsinnaapput. Laseri qalipaasinnaanngilaq. Taamaallaat graveriisinnaavoq, immaqaluunniit allassinnaavoq. Taakkua marluk ataatsikkoorsinnaavai aamma. Assersuutigiinnarlugu aana assera. Qanoq assigiinngitsiginersut takuneqarsinnaapput. Aana angisooq, taavalu aana mikisoq. Suli mikinernik sanasoqarsinnaavoq aamma. Immaqaluunniit imatut angitigisunik assinik aamma sanasoqarsinnaavoq. Aamma aajuna akrylinik taasakkagut. Taakkua assinngorlugit, immaqaluunniit gravererlugit, allatigulluunniit allallugit sananeqarsinnaapput. Aamma killorneqarsinnaapput, qulliliarineqarsinnaapput. Imaattoq qalipaatit assigiinngitsut akimut ersittut pigigatsigit. Kusanartorujunngortarput laserimik suliaritikkaanni. Aappalliutortiuga. Suu. Arnariarmat tassaniitiinnarlugu. Suu. Laserimik qinngortaalluni suliaqarnermut misilittagaqarluartut ilagaat Aannguaq. Una Aannguaq Lennert sanaarivaa. Nammineerluni isumassarsinikuuvoq. Ukua pisiareriarlugit laseri atorlugu kalaalerpaluttunngorlugit sanallugu. Assiliassatut sanaaginnaanngilaq, sanasimavaami soorlu qallersuartorluniluunniit nerinermi allequtarineqarsinnaasunngorlugu. Immaqaluunniit kalaaliminernik atorneqarsinnaavoq, mattattorluni, panertutorluniluunniit. Ilaa kusanaq. Kalaaliminersunnialaang, Aannguaq. Kalaaliminersunnialaang. Kalaaliminernik sutorfinnik maannakkut uutaavunga, taava ilaqutariinnut ilisarnaatinik ikkussuerujoorpunga maannakkut. Piareersariarlugu, imaattoq. Ikkuteriarlugu. Aajuna, piareerpoq. Inisseriarlugu ungasissusaa. Taava takussavara uumap titartakkap inissisimanera qanoq atsiginersoq. Taava laserip maannakkut takutilerpaa qanoq nikinnersoq. Takusinnaavara inissaq uniulaarlugu inissisimasoq. Taava uku titartakkat tamarmik qullaallattariaqassavakka. Misileqqillugulu inissisimanera qanoq isikkoqarnersoq. Maannakkut ajorinngeriarakku inississavara. Matoriarlugu taava inissisimanera ajunngimmat sukkassusaa aamma ajunngeriarmat kisianni aamma sukkatseqqilaarsinnaavara piffissap sivikinnerusoq atorniarlugu. Aannguaq uterfigiumaarparput. Fab Labimik atuisartut maannamut assigiinngitsorpassuarnik sanasalereersimapput, qisummullu qinngortaanerup saniatigut digitalimik 3D printeri atorlugu sanaartortarlutik. Assersuutigiinnarlugu siulliit atuisut laserskæri atorlugu tarrarsuutit, tunui assitalersorlugit immaqaluunniit allannilersorlugit sanasaqattaarnikuupput kusanartorujussuarnik. Kingullertigut meeqqat aamma Fab Labimiillattaapput, pinngussanik sanasaqattaarnikuupput, maskit sanallutik, pilerigisatik sanasinnaasarpaat immaqaluunniit nuannarisatik. Taava vinylskærimik soorlu t-shirtinut nipputsittakkat assigiinngitsut sananeqartarput. Atsiit, atuaqatit atii immaqaluunniit namminneq allakkusutatik, namminnerluunniit titartakkatik sanasinnaasarpaat. Taava kingullertigut takkuttartut tagpappimi ilinniartut namminneerlutik pilersikkusutartik pilersinnikuuaat amigaatertik, ilinniartitsisuata logoliaat taanna atorlugu t-shirtinut nippussuunnikuullugu. Soorlu assigiinngitsut takunikuusakka nammineerlutik piviusunngortinnikuusaat laserimut makkua kalaalerpaluttunngorlugit suliaralugit. Naatsumik oqaatigalugu nammineerlutik kikkulluunniit Fab Labi atorsinnaavaat isumassarsiatik piviusunngortikkusukkaagamikki. 3D printeri atorlugu ilusilersukkanik sanaartortoqarsinnaavoq. Sananiagarlu qarasaasiami piareersarneqareeraangat printerneqartarpoq. Naammassinissaatali tungaanut sivisusinnaasarluni. Sivisussusaa assigiinngitsuusarpoq. Imaqassusaa taavalu qanoq angitiginera eqqarsaatigigaanni. Taamaammat apeqqutaaginnarpoq qanoq manngertigisumik immaqaluunniit assiliassaannartut sanassagaanni. Fab Labip maani pisariaqartitaanik naatsia sanallattaartarnerarpoq. Maani amigaatikka Fab Labimi sanasarpakka internettikkut pissarsiareeriarlugit immaqaluunniit nammineq ilusilersorlugit sanasinnaavakka. Taava aamma aajuna amigaatigilerakku nammineerlunga sananikuuara ukua assigalugit. Fab Labilu maani pigisarpaalussuaqarmat tamakku ilaat laseri atorlugu allannilersorsimavai. Una bærbari takusinnaavarput graverernikuuvoq laserimik. Laserimik allatsinnikuuakka malunnanngillat attorlugit. Aamma kusanartorujussuupput. Taavalu opladerit aamma ilanngullugit allannikuuakka Qulleq Fab Labi ilisarnaasiullugu. Taavalu muusit atortui aamma ersippoq kisianni malunnanngilaq. Kusanartorujussuullutillu. Akornutaanngilaq aamma atoraanni. Qulleq Fab Labi siorna ammaanersiorneqarmat oqalugiartut ilaata niaqua scannersimavaat 3D-millu printerlugu. Aali immaqa ilisarnassajunnarsivoq. Ammaanersiornermi Mali borgmestererput scannernikuuarput. Scanneriarlugu 3D-printerimik imatut isikkoqartillugu anisinnikuullutigu. Anisinnikuullugu tassa printerlugu. Uku takutitai angivallaanngikkaluarput, oqaatigaali aamma taakku printerneqarneri sivisusartut. Soorlu ukua assersuutigissagukkit uumanngarniit sivisunerupput. Ulloq ataasipajaaq sanavai, taava aamma assigiinngitsut amerlassusai angissusaalu assigiinngitsut ilanngukkakkit. 10 tiimit iluanni sanarujoorput. Takuneqarsinnaapput aamma assigiinngitsuupput, qalipaatit, taavalu qanormaa taasarpaat. Manngissusaa taannaannaavoq, kisianni qalipaataa assigiinngitsuupput. Una taartumik qaammartarpoq una. Qalipaatit assigiinngitsorpassuit pigaagut. Printerinissamulli atortut akeqarput, sanassagaannilu atuisoq akiliisariaqarpoq. Atortut pigisagut tamarmik immikkut akeqarput. Kisianni nammineerluni peqarsimagaanni aggiullugit, atorlugit sananeqarsinnaapput. Ilaasortaalluni akikinnerupput, ilaasortaanani akisunerullutik. Atortuutigineqartut ilagaat mersorfiit ilusilersuisinnaasut, soorlu allapalaaliortillugit imaluunniit naqinnernik allattuisillugit ateq allanneqarsinnaalluni. Naqitsissutillu stoffimut assitalersuisinnaasut pigineqarput, soorlu ukua arnat atortunik tamakkuninnga atortulerlutik suliaqarujoortut. Nerriviup qalia assitalersoriarlugu mersorfik allapalaaliortartoq atorlugu kusassarlugu sinaa sanavaat. Qisuk atugara bambusiuvoq, bambusi suliariuminartorujussuugami assut iluarpoq. Nerinermi allequtarineqarsinnaasut Aannguup laserimik qinngortartinnagit qarasaasiamik suliarineqaqqaartarneri nassuiaateqarfigitsiarpaa. Aana asseq pissarsiarerusutava makereeriarlugu nuuttarparput. Baggrundinngorlugu taava ukua kisimik titartaganngussapput, taava taamaalillutik nuunneqarsinnaasunngorlugit assimut uani assersuutigiinnarsinnaavara, aajuna uunga nuuppoq. Taassuma assip titartarnera internettimi ujariarlugu, nuannarisannik nassaariarlunga taava laserimut atuarsinnaasunngorlugu inissillugu. Laseri aamma killuisinneqarsinnaasoq Nadja oqaluttuarpoq. Sananiakkallu killorneri naammassineqareeraangata katitiinnarneqarsinnaapput, assigiinngitsorpassuarnillu sanasoqarsinnaavoq, soorlu una niviugassuaq. Laserimik suliaavoq, killugaavoq. Killoriarlugu ikkussornikuuvoq. Taava aamma aana karsi laserimik killornikuuvoq. Taavalu ikkussorlugu. Pappilissat aamma nalinginnaasut atorneqarsinnaapput. FabLabimik pilersitsinissaq Arctic Circle Businessip 2019-imili suliniutigilerpaa. Juliane Henningsen Heilmann tassani pisortaagallarmalli. FabLabillu ingerlanneqarnera ACB-p qanimut malittaraa. Tassa soorunami ulluinnarni malinnaaffigivarput qanoq ingerlanersoq, atortussat, nutaat suut tikitassaneratsigit ukiup ingerlanerani aamma eqqumaffiginiarlugu malinnaallattaarujoorpugut ulluinnarni. Malunnarpoq piffissaq sivitsoriartornerani inuit ilikkariartoraat. Aallaqqaammut aamma siorneqqaarattaninngaanniit inuit amerlatsikkiartuinnartut malunnartorujussuupput. Ilaasortassat amerlatsinnera aamma malunnarlunilu. Takusinnaavarput aamma tassa inuit paaseriartuaarpaat assigiinngitsorpassuit sanasinnaagaat. Taava aallaqqaammut uagut immaqa takorluukkagut suut sanersut ikilaarsimapput, taava nuannertorujussuuvoq innuttaasut, isiakaasut, amerlalaartut assigiinngitsorujussuunik takorluukkanik sanaartorsinnaasut. Aamma alutorivarput tassa suliffeqarfiit takkuttartut, reservedelimi amigaateqakujuttut, imaluunniit arlaannik sanaartoriartupallalaartut. Aamma massakkoqqissaarneq pisariaqartitaaninngaanniit. Maanilu 3D-printerip atortuisa ilaat ajutoormat Nadjap nammineq sanasimasani assersuuteqarfigaa. Una 3D-printeri amigaateqarmat nammineerlunga sananikuuara. Filamentinik taasakkatsinnik aakkua sananeqartartut. Taakkua filamentit ilitsivissaa ingerlaarnerani amigaatigigakku nammineerlunga 3D-printeri atorlugu sananikuuakka. Taava sanareerakku ikkunnikuuara atorsinnaasunngorlugu. Taava imaappoq maani uanga amigaatit sanasarpakka bestiliinanga, pisiariartornagilluunniit. Tikisinngikkaluarlugit. Aannguup laseri atorlugu qinngortaanermini qinngortakkap erseqqarissusia itissusialuunniit nammineq aalajangersorsinnaavaa assersuusiorporlu. Uani laserimi sakkortussuseq 100-mut inissipparput, taavalu sukkassuserlu 100-miitillugu. Uanngaanniit 100-minngaanniit 10 procentiinnaq aajuna. Taamaalilluni 100-minngaanniit 100-mut imatut ititigissaaq, dybdeqassaaq. Taava taamaalilluni takuneqarsinnaavoq qanoq appariartornersoq uunga. Taavalu taarnerulluni. Taarnerullunilu, ikuallannerullunilu. Taava eqqarsartoqarsinnaavoq, okay. Ikkannerusumik suliarerusuppara una qisuk suliassaq. Taava tassa imaappoq qalipaat sorleq nuannarinerlugu takuneqarsinnaavoq, sorlermut sammitissanerlugu nassaareriarlugu assersuutigiinnarlugu una tulluarsimasinnaagaluarpoq 30. 30-lu 200 millimeterimut nikittarnissaanut nikisissinnaavoq. Taava taamaalilluni sukkanerulaartumik sanassavaa. Aannguup nassuiaanini nangikkumaarpaa. Suu. Suu. Fliisimut ajunngilaq. Kisianni qalipaata sprayiinnagaagami lakkimik pissarsisinnaasugaluaruma, suli sanaartornerussaagaluarpunga taakkuninnga. Qisuinnaanngitsunilli laserimik aamma qinngortaasoqarsinnaavoq, Aannguarlu fliisimik misiliisimavoq. Aamma Aannguaq Lennartip isumassarsiaa ukua iggavimmi iikkanut ilioqarneqartartut fliisit. Fliisit qalipaammik sprayeriarlugit. Taava qalipaataa panerpat laserimik kalaalerpaluttunngorlugu suliaralugu. Laserimik 3D-printerimilluunniit suliaqassagaanni soorunami atornissaat ilikkarniaqqaartariaqartut Naatsia oqarpoq. Maskiinat kikkunnulluunniit tulluarsagaangamik ilikkaruminartorujussuupput. Amerlanerpaat ilitsersuuteriarlutik ingerlaannaq ilikkartarpaat. Qanoq atugassaanersut. Taava maskiinat assigiinngitsuupput kisianni periuseq aalajangersimasuinnaagami. Programmi assigiinngitsut kisianni periuseq taanna. Amerlanerpaat taamatut ingerlariuseqaramik programmi eqqarsaatigalugu. Oqaatigaalu aamma computerimik maskiinanilluunniit ulluinnarni atuivallaartuunngikkaluarluni atornissaat ilikkalertorneqarsinnaasut. Soorunami pingaaruteqartarpoq computeri atussagaanni ilikkarnissai, kisianni isumaqanngilaq nalunngereerlugit FabLabi atulissagaat. Naila anillatseriaannanngorpoq. Allanut nutaajusinnaavoq, taava ilikkariartuaarneqarsinnaalluni. Taava imaappoq aallarterlaat maskiinat tungaatigut, computerit tungaatigut, FabLabimi atuisunngorsinnaapput, ilinniarlugillu qanoq atugassaanersut. Taava naatsumik oqaatigalugu ilikkareertariaqanngilaq FabLabimi atuilissagaanni, imaluunniit ilaasortanngussagaanni. Laseri atorlugu qinngortaanermi qinngortakkap erseqqarissusia itissusialuunniit qanoq inissitassaanersut nassuiarlugu Aannguup nangeqqippaa. Yes. 100 sekundiilimut nikittarnera aajuna. Taava sukkatsikkiartorpoq 300, sukkanerulluni ingerlaleruni ikuallannera annikinnerussaaq, kisianni aamma imaassinnaavoq titartakkap nikingalaarnera malunnarnerusoq. Taamaalilluni misissorneqartarput ukua Guarantee sorliit tulluarnerunersut. Uani toqqagassani toqqassagaluarpara immaqa 150, una guarantiiginnerugami, titartakkamullu malunnarnerussalluni qanoq isikkoqarnersoq. Laserimik qinngortakkat uani suliarineratut isikkoqartinneqarsinnaapput, itinerulaartumilli qinngortakkat qalipaaserluarneqarsinnaasut Aannguaq oqarpoq. Qalipaammik kueriarlugit taava skraberlugit taava taanna qalipaat uuma iluaniilissaaq taavalu tamarmik qisoriarluni kisianni qalipaatit taava erseqqaarinnerulluni sumiinnera. Teknologi ullutsinni siuarsimasorujussuanngorsimasoq nunatsinni aamma takornartaajunnaarmat teknologiimut tunngasunik ilisimasaqarnerulernissatsinnut Qulleq FabLabi aqqutissiueqataaniarpoq. FabLabi siunertarivaa maanga nammineq iserluni maskiinanik atuisinnaalernissaq maskiinat ilinniarlugit. Taava assersuutigiinnarlugu ilaasortanngortoqarpat, ilaasortanngortut nammineerlutik aalajangissavaat maskiinat sorliit ilinniarusunnerlugit immaqaluunniit suliorusunnerlutik. Taakkua apeqqutaatillugit saaffigisarpaannga. Una suliariniarpara taava qanoq iliussaanga. Taava ikiortarpakka. Aallaqqaammut ikioriarlugit ilikkaraangamikkit nammineq aallartittarpaat. Maskiinat assigiinngitsut ilikkariartornerani nuannerpoq aamma malinnaaffigalugu. Inuup qanoq atortarneraat malunnartumik aamma kakkaffigeriartuinnaraat. Tassunga aamma tassa suliffeqarfiit nutaaliornermut tungaatigut aamma pingaaruteqarami ila nutaaliornermut sanaassagutta taava aamma paasisariaqarparput uku maskiinat qanoq atorneqartarnersut. Taamaappoq nuannerpoq malinnaaffigalugu aamma taannartaa. Atuarfiit ilinniarfiillu FabLabi aamma atorlualeriartoraat Naatsia oqarpoq. Namminneerlutik atuarfeqarfiit sanarusutatik sanasinnaasarpaat. Fagianut attuumassuteqarsinnaapput immaqaluunniit ulluinnarni ilinniagaannut attuumassuteqarsinnaavoq, assigiinneq ajorpoq. Aannguup suliaqarnermini Sisimiut TV-ata ilisarnaataa logo misilikkumallerpaa. Uani oqaluttuuppara soorlu oqarnittut 30 tulluarsinnaassasoq. Taava sukkassusissaa aamma inissippara 70-imut aajuna itissusissaq pissarsiarisassaaq. 30-miikkunik ajunngilaq. Takussavarput qanoq torrallaatigissanersoq. Laserip qinngortaalluni aallartinneraniit naammassinissaanut minutsit arfinillit sekundillu 30 ingerlapput. Nalinginnaasumillu assiliiviup ingerlarnga atorlugu assilinera 20-riaammik sukkatsisillugu ima isikkoqarpoq. Qulleq FabLabimi digitalimik teknologiimillu atortussiorneq taamaalilluta paasisassarsiorfigilaarparput. Maaniittartullu amerliartormata qularnanngilaq atuisartut teknologi atorlugu periarfissat qanoq pitsaatigilersimanerannik paasisaqarluartarsimassasut. Ammarneraninngaanniit amerliartuaarput. Ilaannikkut ulikkaavittarpoq. Ullut ilaanni inoqarneq ajorpoq. Apeqqutaasaramik namminneq piffissaat. Namminneerlutik piffissaq aalajangertarpaat qanoq FabLabimut atorusunnerlugu. Ajorpallaanngilaq.